រៀបសួរជនរួមជាតិនិងជនរួមភាសាសង្ឃឹមថាសុខសប្បាយជាទេចាថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមបន្តអានកិច្ចព្រមព្រៀងស្តីពីដំណោះស្រាយនយោបាយរួមមួយនៃចំនួនកម្ពុជាជាភាសាខ្មែរហើយនិងជាភាសាបារាំងភាសាខ្មែរនៅទំព័រ186ដល់187ហើយជាភាសាបារាំងនៅទំព័រ147ដល់148Bonjour mes chers amis, donc aujourd'hui je poursuis ma lecture sur les accords pour un règlement politique global du conflit du Cambodge en langue cambodgienne et en langue française. Donc langue cambodgienne, page 186 à 187 et en langue française 147 à 148. Tout d'abord, je commence d'abord en langue cambodgienne. ចាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចាប់ផ្ដើមអានជាភាសាខ្មែរមុននៅទំព័រ186ដល់187ភាគទី4ការធានាអន្តរជាតិមាត្រាទី18កម្ពុជាសន្យាថានឹងថែរក្សាការពារហើយហត្ថលេខីឯទៀតសន្យាថាទទួលស្គាល់និងគោរពចំពោះអធិបតេយ្យភាពឯករាជ្យបូរណភាពនិងភាពមិនអាចរំលោភបាននៃដែនដីអព្យាក្រឹតភាពនិងឯកភាពជាតិនៃកម្ពុជាដោយមានចែងក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងមួយដាច់ដោយឡែកចាអញ្ចឹងកន្លែងនេះដោយសារគេថាដាក់កិច្ចព្រមព្រៀងមួយដាច់ដោយឡែកគឺពេចកិច្ចព្រមព្រៀងនិយាយពីអធិបតេយ្យភាពខ្មែរបានន័យថានៅទំព័រ270គឺមានឯកសារមួយផ្ដោតទៅលើកិច្ចព្រមព្រៀងទាក់ទិនទៅនឹងអធិបតេយ្យភាពឯករាជ្យបូរណភាពនិងភាពមិនអាចរំលោភបាននៃដែនដីអព្យាក្រឹតភាពនិងឯកភាពជាតិកម្ពុជាចាអញ្ចឹងគ្រាន់តែមាត្រាការធានាទីអន្តរជាតិភាគទី4នេះនិយាយកន្លែងហ្នឹងតើតែយើងទៅអាននៅឯកសារមួយដាច់ដោយឡែកអញ្ចឹងខ្ញុំបន្តភាគទី5ជនភៀសខ្លួននិងជនផ្លាស់ប្ដូរទីកន្លែងមាត្រាទី19ចាប់ពីកិច្ចព្រមព្រៀងនេះចូលជាធរមានគេត្រូវខិតខំប្រឹងប្រែងដើម្បីបង្កើតឲ្យមានលក្ខណៈសម្បត្តិនយោបាយសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែលនាំសម្រួលឲ្យដល់ការវិលត្រឡប់ដោយស្ម័គ្រចិត្តនិងការចូលមកក្នុងសង្គមជាតិវិញដោយសុខដុមរមនានៃជនភៀសខ្លួននិងជនផ្លាស់ប្ដូរទីកន្លែងនៅកម្ពុជាមាត្រាទី21ជនភៀសខ្លួននិងជនផ្លាស់ប្ដូរទីកន្លែងកម្ពុជាដែលស្នាក់នៅក្រៅប្រទេសកម្ពុជាត្រូវមានសិទ្ធិវិលត្រឡប់មកប្រទេសកម្ពុជាវិញនិងរស់នៅដោយសុវត្ថិភាពសន្តិសុខនិងភាពថ្លៃថ្នូរដោយគ្មានការសម្លុតកំហែងឬការគៀបសង្កត់បែបណាមួយឡើយ2ហត្ថលេខីទាំងឡាយសូមស្នើចំពោះលោកអគ្គលេខាធិការអង្គការសហប្រជាជាតិឲ្យជួយសម្រួលដល់ការធ្វើមាតុភូមិនិវត្តន៍នៃជនភៀសខ្លួននិងជនផ្លាស់ប្ដូរទីកន្លែងកម្ពុជាឲ្យប្រកបដោយសុវត្ថិភាពនិងភាពថ្លៃថ្នូរក្នុងក្របខ័ណ្ឌជាភាគមួយនៃដំណោះស្រាយនយោបាយរួមដែលប្រព្រឹត្តត្រូវក្រោមអំណាចទូទៅរបស់តំណាងពិសេសនៃលោកអគ្គលេខាធិការស្របតាមសេចក្តីណែនាំនិងគោលការណ៍ស្តីពីមាតុភូមិនិវត្តន៍នៃជនភៀសខ្លួននិងជនផ្លាស់ប្ដូរទីកន្លែងដូចមានចែងក្នុងឧបសម្ព័ន្ធទី4ចាអញ្ចឹងកន្លែងនេះដើម្បីសិក្សាឲ្យហ្មត់ចត់គឺត្រូវតែអាននៅឧបសម្ព័ន្ធទី4ចាចាអញ្ចឹងសូមអរគុណខ្ញុំសូមបញ្ចប់ការអានជាភាសាខ្មែរត្រឹមនេះហើយខ្ញុំសូមបន្តអត្ថបទដដែលក្នុងជាភាសាបារាំងRebonjour mes chers amis, donc je poursuis ma lecture sur les accords pour un règlement politique global du conflit du Cambodge, signé le 23 octobre 1991 en langue française. Donc page 147 sur la partie 4, les garanties internationales, donc article 18. Le Cambodge s'engage à maintenir, préserver et défendre, et les autres signataires s'engagent à reconnaître et à respecter la souveraineté, l'indépendance, l'intégrité et l'inviolabilité territoriale, la neutralité et l'unité nationale du Cambodge,
ainsi que le prévoit un accord séparé. Donc ici, un accord séparé, c'est un accord qui parle principalement que sur les accords. En fait, c'est page 263, accords relatifs à la souveraineté, l'indépendance, l'intégrité et l'inviolabilité territoriale, la neutralité et l'unité nationale du Cambodge. C'est le chapitre qu'ils vont étudier spécifiquement sur ce domaine. Donc, c'est ainsi qu'il dit, il prévoit que, ainsi que le prévoit un accord séparé. Voilà ce qu'il dit l'article 18. Donc, pour mieux comprendre les garanties internationales, il est nécessaire d'étudier cette partie-là. Donc, je poursuis ma lecture, partie 5, réfugiés et personnes déplacées. Article 19. Dès l'entrée en vigueur du présent accord, tous les efforts seront faits pour créer au Cambodge des conditions politiques, économiques et sociales conduisant au retour volontaire et à l'intégration harmonieuse des réfugiés et personnes déplacées cambodgiens. Article 20. 1. Les réfugiés et personnes déplacées cambodgiens situés en dehors du Cambodge auront le droit de retourner au Cambodge et d'y vivre en sécurité et dans la dignité, libre de toute forme d'intimidation ou de contrainte. 2. Les signataires prient le secrétaire général de l'Organisation des Nations Unies de faciliter le rapatriement des réfugiés et des personnes déplacées cambodgiens dans la sécurité et la dignité. Ce rapatriement constitue une partie intégrante du règlement politique global et se déroulera sous la complète autorité du représentant spécial du secrétaire général en conformité avec les orientations et les principes relatifs au rapatriement des réfugiés et personnes déplacées énoncés à l'annexe 4. Donc, pour mieux comprendre ce chapitre concernant le rapatriement des réfugiés et des personnes déplacées, il est nécessaire d'étudier l'annexe 4. Merci beaucoup pour aujourd'hui. Donc, je termine ma lecture pour ce matin et je vous dis à la prochaine fois et une bonne journée. ជម្រាបលាជនរួមជាតិជនរួមភាសាទាំងអស់គ្នាចាំបន្តអានថ្ងៃក្រោយទៀតជម្រាបលា